Hello guys, welcome back to my channel. To poila video, moi lua la video tu banai kena kha tu dikha nai, apni khan ke khali loi kena khor pungse etu dikhaise. To comments te ami pra koise, ami nijor pra banai kena kha laga bi sabo mon thakile comments kuribi koa tu ami la viewers khan, ami la supporter khan pra comments kuri kena ase, kinika kinika banai kena khaise. To dikhabi koa karne ami video tu banai kena ase. Hoile kile mane bishi noise thakile sa manu interest nathake na, etu karne ami background tu music thali, music lagai dise, etu lagai ase, etu lagai ase, enika koa nai. To apni khan pra bi buji dibi guys. Jani hoile etu din mu tu bishi paise guys, video tu bishi enjoy hobo, mu laga tu bishi enjoy hobole ase. Banai kena kha tu konba tu bishi special banai kena kha bole ami khan tu bosti te thaka manu ase. Ki ki sob tu napai, etu karne ami khan tu eni simple type te banai khai. Hoile guys, kinika banai kena ase, apni khan pra bi sai sabi, aru bhal thakise koile morom pra like, share, subscribe kuri dibi de guys. To sai raho ne. thakise, bhal thakise koile morom pra like, share, subscribe kuri dibi. Video etu age pra lagabo thakise hoile ami bi ekbar tu ami la viewers laga kotha request ami pra bi kuri sabo koi kena ami apni khan ke huda tu apni khan pra jawab dise, reply dise, ami pra sabo mon thakise koile comments kuribi koa tu hosa pra bi comments kurise, to etu karne video etu apni khan bhal lagibo bi pare, bia lagibo bi pare. Kunba video tu bishi bhal pra banaile bi kunba la mon chua la video bi thake, aro kunba tu manu la mon chubole nishina kurile bi funny nishina te hoi jai. Etu karne tate eku hala voice dila eku nakuri kena kura etu bi apni khan ke etu bi sorry mangni ase. Next time tu background tu music nalagabo. Kile mane ami khan bi apni khan ke dikhai ase koi kena music lagai kena bana tu apni khan bi ekta mon khushi napai. Kile mane banaise koile tu etu ase, etu ase, etu ase koi koi banabo lage na guys. Apni khan pra bi sob jane hoile bi etu din tu bacha khan aro notun manu khan bi bishi thaka pra ami video lui thaka karne tai khan ke hala nakuribi kobole tu ami bi sorom ase. Etu karne voice tu philai kena background lagai dise guys. Etu karne apni khan ke etu bi sorry mangni ase de koi kena etu apni khan ke janai di ase. Aro guys, video tu bhal thakise koile morom pra like, share, subscribe kuri dibi. Next video te aro log kuribo ne guys. Bye.